cychwyn yn rhywle newydd, teimlo agoll ac yn unig, newidiadau mawr ac yn ceisio ymdopi ar ben dy hun. Mae newid yn peth da, mae'n rhaid symud ymlaen, ond mae'n anodd teimlo'n hyderus pan fydd pethau'n mynd o'i le. Mae newid yn gyffrous, ond gall beri gofid hefyd, ond mae'n rhan naturiol o fywyd a Duw, cymorth ddim yn bell. Gyda meddyliau tryslyd ac angen ymddired yn rhywun, nid wyt ti ar dy ben dy hun, mae rhywun ar dy ochr di. Gall pethau teimlo'n dryslyd, cymysglyd ac od, ond ro amser i ti dy hun i ddod i arfer ar newydd. Mae gwybod bod rhywun yno i ti fydd yn gwrando ddydd a nos, yn caniatáu i ti hedfan drwy'r ansicrwydd i ddyfodol disglair.